Awe nos ta den bisindario di Dakota, pa ta eksakto net riba e Kaminda di Santo di Appelsinastraat i Pindastraat. Na unda ku no tin un Kaminda di Santo ku bo ta drenta bin kidenan, awel aki denan a bira manera un mini dump. Kiko ta sosodiendo aki denan? Aki denan sofa ta wòrdu tirá, sakunan di sushi ta wòrdu tirá. Den mesun kaminda aki ku ta net pariba di vèlt, ku ta net pariba di ex club Basa, Tin tres saco di sushi cu bestia tira aden. Un holor masha desagradabel mes. Ken ta tirando e sushi aki? Niun hende no sa. Pero un cos nos sa si, cu tin sushedad, tin saconan di sushi cu bestia morto aden y ta p'esey mes e bisindario a tuma contacto cu redaccion di 24 ora dot com mirando cu una bes cu nos saca un video, Tin akshon ta wòrdu tumá. I ta p'esei mes ta hasi un súplika na instansianan konserní pa por fabor bin akinan. E ta e Kamin di Santo di Appelsinastraat ku Pindastraat. Drenta di e Kamin di Santo aki bo ta wak e tantísimo sushedat ku tini, sakonan di sushi, sako di sushi di bestia morto, sofá, Poko tempu, poko siman atras ta tin asta frishider tirá riba e tereno aki i ta p'esei mes nos ta hasi un súplika na instansianan por ta un Bureau City Inspector por bin na e sitio aki pa asina ei pa bin hasi limpi pasobra e bario, e bisianan, e holor stinki ku holor ta trese pa e bisindario. Nan ta rabiá, nan ta desapuntá, pasobra ta hendenan por ta di ki banda mes, ta bini i ta tira sushi, pero no ta hasi esaki durante dia, ta hasi esaki anochinan lat. Mi nòmber ta Leo Geerman i nos ta kinanan for di Dakota. Un bia mas, e kaminda di Santo di Appelsinastraat ku Pindastraat. Nos ta promé den notisia.